Yaqî ev gel va nîne. Ev 54 gram û 700 e. Xwedî ji ber wê ku ratib nînin. Pêtê vê pareyî ne bi xwe mesref keyin. Wekî dijî zêr yê bilind bûy. Me divê bifiroşîn em mihtacê wê lê ne. Eger hate xwarê me zêde bû em bi xwe bi hindekê dî bikirîne ve. 119 2000 10 milyon û 313 hezar. 10 û 300. Hona ve 1 2 3 4 5 milyon. 10 milyon. û 313 Ew em dikirin yani xirekê gramê bû 100 dînara 200 dînara zêde yani 100 grama bû 20 hezara. Hinde cara ew jî dimînît hinde cara namînît. Bes ya dî belê ya dî pitir e. Fayde pa gramê ya dî teqrîben bû me 500 dînarek dimîne. والله ممنون عزيز بس تلوزيار. تقريبا احتمال هند الرجاي 2 كيلو 3 كيلو دكرين اس يعني دكاندارك يعني هاي احتمال الرجاي 2 كيلو 2 كيلو زيري كريتن هفجت بك قياس جلا زيرن جرن احتمال 200 300 زيرن جرن جا احتمال بشيء نسبة باش تدفروتن.